Lancé en 1984, l'Ibiza a joué un rôle extrêmement important pour Seat. Ce modèle fut développé partiellement en collaboration avec Porsche qui apportait son savoir-faire technique. Depuis, les générations se sont succédées jusqu'à la 4e présentée cette année et ont permis à la marque espagnole de gonfler ses volumes de vente de façon substantielle. C'est le concept Boccanegra dévoilé au Salon de Genève en mars 2008 qui a annoncé cette nouvelle mouture. Un véhicule dû à l'imagination du designer belge Luc Donkerwolk, dont la mission était de rendre une place au soleil à la marque sur ce segment très concurrentiel des compacts. Après cela, la version définitive n'a pas tardé à nous arriver, mais au contraire du concept, c'est en carrosserie 5 portes que la nouvelle Ibiza démarrait sa carrière dans un style réussi et assez personnel qui lui permet de se distinguer de ses rivales. Sans ostentation, elle impose des traits originaux, notamment marqués au niveau de ses projecteurs ou encore des flancs, marqués par 2 lignes croisées. À l'intérieur, la petite Seat réussit son examen de passage avec brio. Bien pensé et bien fini, ergonomique, relativement complet, l'habitacle satisfera la majorité, sauf peut-être au niveau de l'habitabilité, notamment aux places arrière, sans doute un rien exigu. De même, avec 292 litres, le volume du coffre n'a rien d'exceptionnel. Après ce tableau brossé plutôt flatteur, on rentre un peu dans les rangs côté mécanique avec des moteurs connus et au demeurant appréciés, tous issus du groupe VW, auquel appartient la maison de Barcelone depuis une petite quinzaine d'années. Développée sur la plateforme inaugurée par l'actuelle Skoda Fabia, qui sera aussi celle des Audi A1 et VW Polo, elle affiche une progression notable en termes de comportement routier par rapport à sa devancière, dans la logique des choses. Mais si elle s'avère saine, la nouvelle Ibiza peut se montrer assez ferme à basse vitesse, ce qui paradoxalement n'empêche pas une prise de roulis relativement marquée. À assistance électrique, la direction fait ce qu'on lui demande, sans pour autant révéler un maniement hors du commun. Ou quand les ibériques adoptent la rigueur germanique, ce qui, reconnaissons-le, n'a pas que du mauvais. Cela n'a pas empêché les ingénieurs maison de créer une voiture relativement légère puisque le modèle d'entrée de gamme n'atteint pas la tonne. Certes tendance, mais fallait-il encore y parvenir. Bravo sur ce point. Peut-être est-ce la raison pour laquelle la sonorisation n'est pas au top, surtout dans la version essayée ici, équipé du bon vieux 1900 TDI 105 chevaux à injecteur pompe qui ne se révèle pas moins suffisant pour un usage en bon père de famille qui cherche à rouler à l'économie, dans tous les sens du terme, achat, taxes et consommation compris, tout en ne sacrifiant pas pour autant au niveau des prestations. Notons tout de même que la gamme de moteurs, actuellement composée de 3 mécaniques, s'étoffera à l'automne, avec notamment l'arrivée des essences TSI et diesel TDI à rampe commune cette fois. Style flamboyant, finition irréprochable, comportement routier sain mais peut-être un rien trop souple et insonorisation trop juste. Voilà, résumé en quelques mots notre bilan de cette prise de contact d'un véhicule finalement sans histoire et qui devrait perpétuer le succès de ses devancières, surtout quand arrivera la très réussie version 3 portes dénommée Sport Coupé.